Estamos buscando un pedazo de diario para hacer nuestra super hiper fogata. ¿Qué porón es esto? Bueno, vamos. Dale, dale. Basta de esta. No responde. Fartando. Bueno. Llegamos a nuestra super hiper fogata. Mételo. Dale, ¿No boludo. tenés el hiper caca con esto? Sí, yo también había pensado lo mismo, boludo. Nosotros nos vamos a morir de caquitis, boludo. Parece muy drogado. Necesito un palito. Necesito un porro. ¿Un palito? Ahí tenés un palito. Te debe meter por el culo. Es un papudo. Ay, gordo, sos un asco. ¿Por qué yo si vos lo agarraste? Ya está. Firma. Acá está el momento culmine. A la puta. Subí a cantar. Ay, me quemo el pezón, la puta madre. No, hace fueguito. Ay, ni para hacer fuego serví, boludo. No sé por qué me quemo el dedo gordo, quiero que lo sepa. Me parece que no funca. Pero la puta madre. ¿Cómo es esto posible? Te dijeron que pasa un negro por acá, compartí. ¿Qué? ¡Ay, maldición! Corta esto porque...